Pleser felly yw cadarnhau mae enillydd y Fedal Gelf, Dylunio a Thechnoleg yw Lara Rees o Abertawe. Ac enillydd Ysgoloriaeth artist ifanc ac felly prif artist Eisteddfod Gaerfyrddin 2023 yw Llyr Evans o adran Llundain ond yn wreiddiol o Ynys Môn. Gadewch i ni felly adnabod camp Lara a Llyr drwy ailadrodd y geiriau hyn. Urdd Gobaith Cymru. Urdd Gobaith Cymru. Lara a Llyr Gobaith Cymru. Lara a Llyr Gobaith Cymru. Ni yw Gobaith Cymru. Ni yw Gobaith Cymru. A gai wahodd Lara a Llyr i eistedd i dderbyn eich gwobr. Diolch o galon i chi. Mae Lara Rees yn byw yn Abertawe a mynychodd ysgol gyfun Llandeilo Ferwallt ger Abertawe. Mae ar hyn o bryd yn astudio mathemateg, technoleg cerdd a chelfyddyd gain. Ym mis Medi, mi fydd hi'n cychwyn ar ei gradd yn y Coleg Cerdd a Drama yng Nghaerdydd. Mae'n ei chyfri hi yn fraint ennill y Fedal Gelf eleni a chael bod mewn gwyl sydd yn dathlu y celfyddydau creadigol a diwylliant fan hyn yng Nghymru. Dau beth wy'n gwybod sy'n agos iawn at dy galon di. Fe ddechreuodd Llyr gyda ffotograffiaeth yn ysgol Sir Thomas Jones Amlwch gyda llawer o anogaeth gan Mrs Mandy Roberts. Hi yw'r rheswm mae Llyr yn tynnu lluniau heddiw. Wedyn, aeth ar y cwrs sylfaen mewn celf yng Ngholeg Menai cyn mynd ymlaen i brifysgol yn Llundain. Mae'n gobeithio cael swydd yn y byd ffasiwn neu gelf yn Llundain ar ôl graddio. A'i freuddwyd fawr fydde mynd i rolau pellach i wneud prosiect ffotograffeg newydd fel Los Angeles neu Patagonia. A Nelan Uchel, cer amdani Llyr, breuddwyd fawr yn wir a gobeithio wir y ceidi i wireddu. Diolch o galon unwaith eto i'r beirniad am ei gwaith. A dyna ni, 6 phrif seremoni yr Eisteddfod yr Urdd yma yn Sir Gaerfyrddin 2023 a theilyngdod llwyr ym mhob un na chi Eisteddfod.